dosa-dosamu. Dosa sisa Tuhan, sedih pangalau si oke. Dati sesat botawanmu, nang sisa dosa sedih. Mardame dagingmu nakoni, ngani yop notong Tuhani. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Atik pedang boy dope hita rak marsaor di bagas joro ni tuhatta. Alai di halo mohon tuhatta do sardok parpunguatta manang di dia pehita marpungu. Tapara de marohatta lau marsaor do de bata. Martangiang nahohom mahita. Amin. Hurian itu hatta diguari dominggutta sadarion kantate namar lapatan edehon hamuma di Jahoba edenai baru. Atong hita akan napinar hamaul ni debata beta mahita mangendehon edenai baru di Jahoba. Marsurak-surak mahita mangolopot Jahoba. Tapangiar masuaratta marolopolop mangedehon ibana. Edehon ma edenai baru di Jahoba, aina sokal do ibana. Tapuji ma Jahoba marakup arbab, mardongan arbab dohot suara niede. Marolop-olop mahita di joloni raja Jahoba, mardongan sarune dohot suara ni sakka. Mardorom malaut rodi isina, portibion rodi pangisinai. Martopap-topap ma akka batang aek, rap marolop-olop ma akka dolok. Ainunga ro ibana lau manguhum tanoon. Uhumon nama portibion marhite-hite hati goran. Dohot akabangso marhite-hite hasitongan. Edehon ma edenai baru di Jahoba, aina sokal do ibana. Atong hamuna hinaholongan. Beta mahita marsobba lau mamuji doho pasangapon tuhatta nagok halongangan. Roma hita mangadop tujolona akana masihol marnida halongangan na pinatupana. Marede mahita sian bukuede nomor 14 ayat sada dohot ayat onom. Di ayat onom jongjong mahita. Jehovah Tuhan, dengan masa para sirohasa melengai, dengan masa para sirohai. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Edehon hamuma di Jahoba edenai baru, ainunga di pabahen ibana akka halongangan, nunga di pabotohon Jahoba hatuaonna, nunga di papatar ibana hati goranna diadopan ni akka si pelebegu. Nunga ditupahi tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. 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 Haleluya.
mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong, na manodangi ganuk jolma na di portibion. Sodakon mabuhimi tuhami, jala perbadiai marohanami, asa hutadahami dalan hangoluan marhitesiani. Saya rajai mahami, asa unang manibil hami sia dalan nasitongi. Ale Tuhan Jehovah, patok tong marohanami marhapor siaon tuho, marhite-hite tod di porbadia. Amen. Marede hita sia buku ede nomor 565 ayat sada. Rohatku memuji di mata perholongi, songon bunga mengerbang bina besar hari arsak dosa bersuhut agodikan asimi. Patik ni debatasi hanguluhonota di minggu kantate sadarion dienet sian sada Petrus 2 ayat 10 marhapatunon mahamutu sasude haholongi ma akadongan habiari ma debata pasangap maraja songoni ma sahatna atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na bartu patikmi. Amin. Marede hitamu sia buku ede nomor 432, laos jongjong mahita. Siang hurungan di dosaku, roh Tuhan, suhaluan di dudarmi, Yesus Allah. Ali di bata Jehovah, di bata napatupa akahalongangan, di bata napatupa haluaon dohot hasitongan dia dopan niak kabangso. Na manguhumi portibion marhite-hite hasitongan dohot hatigoran. Na pungudon no hami nuaing di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hatigoran nami, na mangasahon asiniroham na godangido. Saya sima roham di tangiang dohot elihilik nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan debata na patupa hasitongan dohot hatigoran, asima roham dihami. Ale Tuhan debata na patupa hasitongan dohot hatigoran, di dahodo parsorion ni bangso nami nang sadok portibion alani mara kopit 10 siaon. Alai Tuhan di tonga-tonga ni mara alani kopit 10 siaon. Saya dong dope haguturon alani porang di 3 negara di portibion. Alani i asima roham dihami nang dinasida na tongon mangadopi parporangan alani huaso. Gudang nagabe marsikor jala marukil.
Tarlumobi mamarado podagdanak dohot akka parupuan. Say pasada manasida asa daw parporangan. Lehon dame nasian hoi asa jupalas ni roha di tonga-tonga ni parukilon ala ni kopit 10 siaon. Ale Tuhan de batal napatupa hasitongan dohot hatigoran asima roham dihami. Ale Tuhan de bata napatupa hasitonga dohot hatigoran di tonga-tonga ni mara ala ni kopit 10 siaon. Boy dalam godang akka parukilon nalam doras jala koras. Alay di dok hatam do asa marlas ni roha hami dohot akka na marlas ni roha. Jala tangis hami rap dohot akka na tangis. Ala ni idang boy hami holan manarihon diri nami sadiri. Ikot takas do marpanarihon di akka dongan. Lumobi madina mangadopi hamaolo dohot parukilon sinuaingon. Patupa madihami roha na takas masyat toan di nasa parsorion ni dongan. Naing malam takas roha na marsitukolan, dohot masitupahan, hasa unang adong na madele, urang adong na talu di bahen parukilon, ala ni mara kopit 10 siaon. Ale Tuhan de bata napatupa hasitongan dohot hatigoran, asima roham dihami. Ali Tuhan de bata napatupa hasitonga dohot hatigoran. Tutudo ikon adopan nami ragam ni sitaonon ala makaporsay Jesus Kristus. Ala ni unang paluas hami gale jala talu binahen ni akka parukilon dohot sitaonon. Tarlumobi madina masa ni pandemi COVID 10 siaon. Alay na toktong gomos maniop hasitongan di hatam mahami. Songon Tuhan Yesus na manaluhon pangujunan ni sibolis di halongonan. Maporus do sibolis sisian jolona. Porsea do hami marujung do akasi taonon. Jaladang tagamon luasonmu akasi taonon ni torus manusay ngulunami. Pargugui mahami. Asa marbenget ni roha di namasa akasi taononon. Unang talu hami. Tuksura pemasay porsuk jala posahu ilalahami. Alay na marujung doi patupaommu. Asa marhamonangan jala marlas ni roha di ujungna. Ale Tuhan asima roham dihami. Ale Tuhan de bata napatupa hasitongan dohot hatigoran, asima roham dihami jala sesa madosa nami. Ale Tuhan de bata pargogo na sohatu dosan jala parasi roha. Dang lomo roham mida hamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati tu badikko dalanna asa mangolu ibana ido di pangido roham. Alani i ubahed di pangido rohanami say sudati matoru-torum asa unang mangonai betuhami. Say sesa sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asini roham. Say pargogui mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Jolong o debataku sayuse norohato say pasiatan niyaku Baga-baga ni debata taringo tuhasesan ni dosatta. Songonon dohata ni Tuhan Yesus.
Roma hamu tuahu, hamu akan naloja jalan nasorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma augaku tu hamu, guruhon hamu ma sian au. Aina labok doau, jalan naserep marroha, asa dapotan hasonangat todimuna. Ai labok do augaku, jalan yang do dohot nahu papor saton. Hasangapon madidebatana di gijang. Amin. Mari dehitamu sesian buku ede nomor 655 ayat sada. Yesus Tuhanku di bawah asa mangilu Tuhan tonton bahiro aku hingani awal senang Oh Tuhan kegunaan, oh Tuhan kegunaan, bahiro aku hingani awal, senang Hatani debata turpuk epistel di minggu kantate sadarion ima natar surat di 5 Musa 30 sada ayat 14 rodi 22. Dungi Roma hatani Jahoba tu si Musa. Ida mah nunga jupang ne ajalmu. Namate maho. Atong jauh masih Joshua jala jongjong mahamu di bagasan udung-udung parluhutani asa martona au tu ibana. Jadilah masih Musa rap dohot si Joshua jala jongjong nasida di bagasan udung-udung parluhutani. Jadi tarida ma Jahoba di bagasan undung-undungi, di bagasan obun na masih jongjong, di atas pintu di undung-undungi do masih jongjong obuni. Dungi Roma hatani Jahoba tu si Musa. Idama nalaho modom ma anggoho gabe top dohot akka opum. Hehe ma anggo bangsoon jalaban mainan mangihuton tu akka debatasi leban di tonga-tonga ni tano si bongoton nai. Jala tadi konon nasida do anggo ahu. Jala oseonna do padan naong hubaheni tu nasida. Jadi masih gorgor mari masu di arina sasadai mida nasida. Jala tadi konokku ma nasida. Jala padoku ma bohiku sian nasida. Asa sudah nasida marhina mago. Yadung mangonai tu nasida akka hina mago godang dohot hagogotan meragam-ragam dohonon nama diari nasasadai da manginona do akka hina mago on tuau ala sodi tonga-tongaku debatakku. Alai anggo au tok tongdo padoku situtu bohiku di ari nasasadai. Ala saluhut hajahaton na binahenai. Ala naumar balik nasida tu akka debatasi leban. Nuaik pe suraton hamuma di hamu edeon. Jala ajarhon mai tu hala Israel. Jala memehon tu bagasan pamangan nasida. Asa edeon gabe sitidangi diau dopak halak Israel. Ia dum sahat nasida hubuan masuk tu tano naung huarihon hian tua puna. Tano habauran ni susu dohot situak ni loba. Jadi dung mangan nasida jala bosuran maradu mok-mok. Marbalik manasida tuak kadebatasi leban jala marsoba tu si. Alai tu ison nama anggoahu jala oseon na padan nahubaheni. Jadi ia dung manginona tu nasida akahina mago bolon dohot hagogotan maragam-ragam ikon endeon man manidangi dopak nasida. Aidang jadi lupa isian pamangan ni pinoparna.
Ai takas do hutadahian tubuh-tubuh ni rohana naung pina jadi-jadi ni rohana hian sadarion tagan sosahat do penasida hubuan tutano naung huwari honi. Jadi di suraton si Musa maedeon dinasadari jala diajar hodoi tu halak Israel ima sahatna martua maka natu mangihon hatani debata jala na peopsa. Amin. Marede hitamu sesia bukwede nomor 453 ayat sada laos jongjong mahita. Sada goar muli sian nasa goari goar di Tuhan tak Yesus hido tau muli goar mi Tuhaki hola nido endeki goar mi Jesus do pamalum rohati. Tahati dakkon maha porsiaw tay songon nahina tidakkon ni dongatta saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di bata Jehovah ido ama perbuku naso dosan natu palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di porbadia adorang suabuhan ido tuhata natu maon na bernit di panghuman ni Silatus nama terpajal do ibana di hau pinor silang natua tu banua toru di tanom namula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahun dulu siamu ni debata Jehovah amanai pargugun naswa dosani disima ibana pai mamula sogut tutanoon manghumi halak na mangulu dohot namate au porsea diton porbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot hiasani dosa dohot hiatai nama dok mulak mangulu sogut daging ni halak na umate dohot hanguluan nasora sudah. Amin. Marede hitamu sesian bukwede nomor 417 ayat sada. Rade situ Tuhan luon nanai taku pon muato Rade nang iho atuon si halasono mutoto bernit do di taon Tuhanmu pasayon dosam sasude tungu nang paujat ibana sajak kon pakokot Martangiang mahita. Dame ni debatan na sumurung siya sa luhut na roha, ima na mga ramoti akati-ate doho pikiran mo nabi, di bagasa Jesus Kristus tuhatai. Amen. Hurian na hinaholongan ni tuhata Jesus Kristus, taparade marohata lau manangihon hata ni debata, na dienet sian pangukapon 12 ayat 10 sahak rodi ayat 12. Wahyu 12 ayat 10 sampai ayat 12. Songonoma hatane tuhata takasma tapai hutihut. Dungi hubege ma suara nagugu di banua gijang nama dok. Nunga sahak nuaeng haluaon dohot hagugun. Doho harajaon ni debatata, doho hamuliaon ni Kristusna.
Ainunga di pabali pangasungi, na mangasungi akahahang kita Arya dohok borngin di joloni debata. Nunga ditaluhon nasida ibana hinorhon ni mudar ni biru-birui. Dohok hinorhon ni hata na hinatiddakon nasida. Dang diparhamaul nasida hosa nasida rasi rasa mate. Dibaheni marlas ni roha mahamu akka banua gijang dohok pangisina. Marje amatanoi dohok laut. Ainunga tuat si bolisi tu hamu. Marrima situtu. Ai diboto otik nama tikina. Olak ni masahakna. Huriana hinaulongan itu hatta Yesus Kristus. Minggu tasadarion. Margowardo minggu kantate. Namar lapatan. Eddehok kamuma di Jehoba. Eddenai baru. Di togihom minggu todo hita. Asa sude hita mangeddehon edde di debata. Hala Kristen ima haporseaon na maredde. Aga unik do haporseaota ala hira di sude partikiet do hita ditogi ho maredde. Maredde do hita ditikilas ni roha. Maredde do hita ditikiar sak ni roha. Maredde do hita moladong misalna namar hasohotan na menikah. Alai los maredde do hita tong nang molo adong namatean, namodding. Jadi hira disadok partikiat do hita maredde. Jala molo tapamanat, hala Kristen tarlumobi mas secara khusus ruasnya HKBP, hira narumikot do pareddeoni idaon, sian namanangi hokatani dewata. Dao adorak suadong do pe handphone, na canggih nuaeng, na bui manipan Alkitab, molo ruas ni HKBP, saya jumok do mabuat buku edde tu gereja daripada mabuat Bibil. Olo do nang dibuat Bibil na, alai dibuat doang go buku edde na. Ala di rohana rumikok do nama reddei daripada nama jahatan ini bata. Alanido nungah tahangoluhon songoni leleng sasitong na anggo pareddeoni. Jala molo ditogiho pehita di minggu tasadarion, eddeho kamuma di Jehoba sada edene baru, sasitong na dangapala hal na baru beon, anggo dihapor siota, ala hurian nama redde do, huriata. Hurian na hinalongan itu hatta Yesus Kristus, nagabe syukur radiro hatta, molo maredde hita ahado alasanna ubaina iko maredde. Buase kon eddehono sadok parnguluatai. Alus narana parjolo ala maredde ima ulaon ni pardi surgudui. Jadi bernyanyi adalah pekerjaan surgawi. Sada ulaon nata ulahod di portibion alai ulahonot tan nomose di manua gijang di surgo ima maredde. Maredde di hitan non di surgui. Alanido ikonna olo maredde do sasetong na ruas ni hurian hala Kristen. Ala di surgui pen non maredde di hita sudi. Jadi unang adong hala Kristen na malas maredde. Ala sotuk so masuk ibana tu surgo. Jadi pekerjaan surgawi di piga-piga kesaksian di Bibel tei, saya didokdoi maredei ma akka paranga perbanua gijang, serafim, sekeliling tahta Allah. Maredei nasi daganopari. Songonima gambaran surgawi di patorang di Bibel tei, ubain na talup do hita maredde, ala anon maredde do hita tong nang di humaliang tahta ni tuhatai. Na paduaho di minggu tasadario ditogiho kita maredde ala hita ima aka nang monang. Jadi edetta ima hamonangatta. Turpuk tasadarion tongodo ujui hala Kristen na parjolo
di tonga-tonga ni persekusi, di tonga-tonga ni pangalilion na pinatupan ni Kaisar Domitianus, Kaisar ni Romawi, tu hala Kristen ujui. Tung macahacik do renge do pakilalan ni hala Kristen da perjului, ala ni persekusi manang panggosa-gosa ni penguasai. Ala ni ido diukap debatama pernidaan tu si Yohanes di Pulau Patmos, diukap ma pernidaan taringo tu suasana di surga. Jadi di dalam naskah ini ditunjukkan bahwa Tuhan membukakan kondisi surgawi kepada Yohanes di Pulau Patmos, jalatarida ma di penglihatan surgawi bahwa kita sudah menang. Adi peujui di tonga-tonga ni paru kilo dope sadok hala Kristen, alai di patudu debatama diukap tujolmai pernidaan paboa di tikinaro di tikinajonok monang ma hala Kristen. Pernidaan ini tentu membangkitkan optimisme, membangkitkan semangat, menyalakan kembali keberanian di tonga-tonga ni hahaciton nade pakilalahon hurian da perjuli. Di pangukaponi tarida do didok naung telu do sibolis na manusai hamuna salelengon. Iblis telah kalah. Pinatalu ni toluhal diturupuk tau didok nungatalu be akka pangasungi. Nama ngasungi aria dohok borngi di jolo ni debata. Adok tolu didok faktor nama ben sibolisi talu. Na para jolo ima hagogon ni debata. Kekuasaan Tuhan. Hagogon ni debata daktaralo ni hagogon ni sibolisi HP. Jalaido na sa itahatid dakkon ganu pari minggu di panidangyo kaporsiaw tay. Au porsea di debata Jehovah. Ima debata pargugo na suatu dosan. Dangadong naboy mengimbangi. Dangadong naboy tarpatudos tu gogo ni debata manang dia pe, manang gogo ni sepe. Termasuk gogo ni sibolis. Alanido gogo ni debata ido anggo napataluhon sibolisi na perjulo. Alania sa monak kita maraloho sibolis, monak kita maraloho ngulutta, perjulo ikon tiopotta do, ikon nandal honotta do, hagogon ni debata. Sadok narikot di ngulutta, tarpatu pa debata do marhiti hagogonna. Mulo taingot lapatan ni panidangyon ni haporsiaotta ponggol perjuli, Pau porsea di debata Jehovah, dia do lapatan ni, porsea doau na adong debata, na tumop pasaluhut, ditoppa do dagiku marparnidan, marparnianggoan, marpakilalaan, marpadayan. Dilehod do saluhut na itu au, jala di pature-ture, rasi-rasa sedarion. Akup ni dilehod do tuau parabiton, doho si pangano si ganupari, rodi nasa nahasea diau dihanguluanon. Jadi tahati dakkod do paboa hagogoon ni debata, dang holap pataluhom musutta alai mampu do hagogoon ni debata, patupahon nasa narekot di tonga-tonga ni ngulutai. Napaduahon napataluhon sibolisi ima mudarni biru-birui, mudarni Kristus. Oleh karena darah Kristus, darah anak domba, iblis dikalahkan. Taboto dak kamanginang molodidok ula-ula ni sibolis ima sadok da manusay ngulutta. Tapahami do secara teologis paboa sude nasa hasusaan, sude nasa nama bengulutta maol marharoroad doi sian ula-ula ni sibolis. Jadi segala sesuatu yang jelek, segala sesuatu yang berakibat buruk ke dalam kehidupan kita pahami adalah pekerjaan iblis. Alai marhite-hite mudarni Kristusi, segala hal yang buruk, segala hal yang jelek, segala hal yang tidak kita harapkan di dalam hidup, talumai baenon ni mudarni Kristusi.
Ala ni mudarni Kristus monang mahita maraloho sibolis, termasuk monang maraloho nakasahit. Semulena jolo pemahaman ni halak Yahudi, jala godang dope bertahasaro di partikian nuaeng, muladong halak namar sahit saya dipahami doi ula-ula ni sibolis. Alai marhite-hite mudarni Kristus, nabui do hita malum, ala nunga talu, sibolis nama bayas sahiti. Napatoluhon monang dohita ala ni panidangion ni naporsea. Didok nak keninga diturpuk tai, nunga ditaluhon nasida ibana hinorhon ni mudarni biru-birui, dohot hinorhon ni hata nahina tidakkon nasida. Ternyata Bapak Ibu Saudara sekalian, iblis juga bisa dikalahkan oleh kesaksian orang-orang beriman. Jadi panidang yotai buidui, margugudui, lau manaluhon sibolis. Alanido las ditogu-togu minggu tasadariot dohita, asa sudema hita, halak na selalu manidangi, parhaporseaon namar panidangion. Ala ditaluhon panidangiot taido, gugu ni sibolisi. Muladong halak na sulu manidangi, Kristus manidangi haluau ni di tonga-tonga ni nguluna, sasitong na talpedui tu pangujunan. Orang yang tidak bersaksi, orang yang menahan diri dari kesaksian, sebenarnya hidupnya dekat dengan pencobaan iblis. Alanido, sudema hita gabi halak na bersaksi. Godang na bui saksi honota di tonga-tonga ni nguluta, patuduhon haguguon, dohok huaso ni debata. Laos di panidangiot taido, sumuruk ma, sibolisi sa tonga-tonga ni nguluta. Hurian na hinalongan ito hata, napatuluhom maray na roha, buasa iko maredde hita, songon naung nidok di hari minggu na salpu, ala edetay sa sitong na tangyak tadui. Edde dus dui dohok tangyang. Muladong halak na maredde, sa sitong nga dakkolan madjahas yair na berlagu ibana disi, alay laos di eddeido tangyang na. Jala sekaligus, di eddeido nang kesaksiata. Asa edde, dada holan siair na berlagui alai tangiyang doi, alai kesaksian manak panidangiot doi. Ido Apostol Paulus di Efesus 5 ayat 10 sia, hatahok kamu masamahamu akka edde pesalmen, akka edde puji-pujian, doho edde partodion, edde ho jala pujihamu matuhani, di bagasar rohamuna. Jadi pujian atau nyanyian sebenarnya adalah kesaksian kita. Alanido ala kesaksian do namareddei, ikko mersitutu do halak maredde. Ikko di bagasa penghayatan, ikko di bagasa pakkanguluhono natakas, ido pareddeon nasitong. Jadi maredde dang bui margait-gait, dang bui marmeam-meam, alai maredde ikko di bagasa keseriusan do, ala didok nakin, di Efesus 5 10 siai edetai panidangiot tadui edetai tangyak tadui alanido salat nari hamuna kamangenang di minggu ta sedarion uju ditogiho kita asa mangedehon edene baru de debata nek sudehita gabe parsidoho di ulaon surgawi di pekerjaan surgawi Iko sudah kita merasakan bahwa kita adalah orang-orang yang menang. Ati pedak tai dia do penuaing hamonangatai. Terlumubi maralohon virus COVID-19 sion. Dak tai dia do pe ujungna. Alai dosongon jemaat mula-mula na diukap debata penglihatan surgawi sekalipun mereka belum menang, tetapi Tuhan memperlihatkan kepada mereka kemenangan yang akan datang. Imata haporseain yang dipertikiat tanuaing nunga diukap debatatu hita. Namonang dohita maralohong ulut tahun. Namonang dohita HP anon maralohon virus
COVID-10 siyon. Alanido tama hita maredde. Alanido tama hita optimis di tonga-tonga ni nguluton. Adong jinahajaha, adok piga-piga di dok ciri-ciri ni halak na optimis. Na perjolo halak na optimis, dia jarang terkejut oleh kesulitan. Dak tersonggo tibana, adik pe roha maolo di tonga-tonga ni nguluna. Nah paduahon orang yang optimis adalah orang yang fokus mencari solusi. Jadi solusi itu dilului. Bukan saling menyalahkan, bukan saling mengkritik, bukan saling menjelek-jelekkan, bukan saling menakuti. Alai fokus mencari solusi. Dungi ciri orang optimis adalah punya pengendalian atas masa depan. Adong rencanana. Jadi dang soboti, dia tidak diam. Tetapi dia merencanakan sesuatu untuk masa depan. Jala selalu gembira bahkan ketika tidak merasa bahagia. Las rohana. Adik pe tongoni bana di bagasa parukilon. Molo halak, molo hita nang maboto, monang doha pe mersugut, dung duikap tu hita sadarion. Penglihatan surgawi, taringot Tuhan monangatai, dungi gabe orang na optimisme hita, Jupa madihita kasifat-sifat sinakiningani. Tidak terkejut oleh karena kesulitan, fokus mencari solusi, punya kendali atas masa depan, dan selalu gembira sekalipun kita sedang berada di dalam kesulitan. Maredde mahita saluhutna di minggu sedarion, maredde mahita nang di hari-hari ningulutai mangedde hodde bata, ala monang dohita, ala marhite detai dohita, manidangi dohok martangiang, maredde martangiang mahita. Mauliate madiho aliamang, ala diukapodo hamonangan nami i. Songon na niukapmu hamonangan ni akadongan nami na perjului, tunaposom si Johannes di Pulau Patmos. Laos dihapor saya rohanami do, laos pangukapod do inang dihami, di partikian noeng, di perjuangan hidup mami, di natongok kami noeng, marhaci talani panggosan ni COVID-10 siyon. Alai gabe adong do dihami pakirimon na mangulu. Ala hoboto hami marhite pangukapom musa darion. Say namonang do hami mangadapi sudi. Termasuk do dohok mangadupi kana maul di tonga-tonga ninggulu nami. Di tonga ninggulu ni dongan nami na agoan akaulaon, na agoan akapasarian, na tongod di bagasa parsahiton. Dohok ragam nyaka hamaol dohok parukilonan asing. Ali amang mauliate madiho, wedehok kami matutu hamonangan nami, alahu boto hami gugum, dohok mudar ni biru-birui, dohok takapanindangyon ni naporsiai, patauhok kami parhamonangan, patauhok kami maredek. Tugu-tugu masado ruas ni huriam, asagabe ruas ni huria na optimis, na toktong punya solusi untuk setiap persoalan. Na toktong adong rancangan na taringot tu masa depan. Na soholas soboti alai marhite pangurupiyommu mampu kami merancang masa depan nami di tongani kesulitanon. Songonima Tuhan atik peko marukil jahmi satokin alai dang agoak kami di lasni roha. Lasni roha de parsaoran, lasni roha dohot di namanangi hot dohot mamuji-muji ho. Pasu-pasu masa dok ruas ni huriam, holam marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita siap bukwedde nomor 125, ayat 1 dohot ayat 2, laos tapasahak ma peleata. Rohani, do bangot
Leho kamuma edene baru di Jehovah, marhite namar panariho tua kadongan, tarlumobi ma alani mara COVID-10 sia sinuengon. Roha natakas masiatoa dinasa parsoryo nidongan. Masitukolan doho masitupahan, asau nangadong nama dele jalatalu benahen ni mara COVID-10 siaon. Hatani de batama dok di Rom 12 ayat 15. Marlas ni roha mahamu rab doho takana marlas ni roha, jala tangis mahamu rab doho takana tangis. Patu pamahami asa saya toktong marpanarihon tua kadongan. Saliling di portibio kita ikon adopat tado parukilon. Alani toktong magomos sita maniop hasitongan ni debata, songo Tuhan Yesus na manaluho pangujunan ni sibolis di halongonan. Mapurus do sibolis sia juluna. Iko marujung do si taonon, jaladak tagamol lo asonna kasi taononi, torus manusay nguduta. Alay toktong mamarbenget ni roha, unak talu tuksura pe masay porsuk jala posasi taononi, ay say na marujung doi bahenon ni tuhatta. Dinamamulusan do koluo, kodo namar sakali, Tuhan sinodang tunaholomi, asa margogo muse, bahen maahu, parhiteanu, pasu-pasu, mabar mari, ale Tuhanku, padu pamaham, bain pasu-pasu, tudongan sedih. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut sileleon na denggan, doho na saulibasa na mauliutus. Hupasatami masyan na nilehomi tuhami, pelean nami tuho. Sejalo may gabewap na husus di julum. Paso-paso may jalaramoti. Asa huparahasya kami peleanon, pati bulok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadahami godang ni sileleomi tuhami. Asalam girigir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehomi, kondero di pamadatku, osadohot guguki, rodi saluhut artatku, upasahat nituhon, nasawus satokudon. Aliyama namin na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajawmo, say saut malomone roham, di banua tongaos songon na di banua gijang. Lehom matuhami sa daryon hangulua siapari. Sesa madosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho dona puna arajao, dohot hagugamon, rodi asahapon, Di paso-paso jada di ramoti tu hadde batama ho. Di sodako tu hadde batama bohina tu ho jala asima rohana midaho. Di dopakot tu hadde batama bohina tu ho
Jala di pasaor homma damena tutodim. Amen. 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 Salam, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Horas.